ca sonde. Okei, okay, Urofa, siin Jann ütle see kord ise. Beamcrafters. Jah. Ja ühesõnaga, meil on väga pekkis olukord, vaata, mäletate, me jäime eelmises osas sinna kinni, vaata, sinna kivide sisse, on ja nii. Nüüd ühesõnaga, me mängisime edasi, on ja. Ja juhtus ühesõnaga see, et me käisime kõigepealt all majas ära, lootas, et seal kastis on midagi, tegelikult oli kõigest vist cool sugar cane, või? Nii. Siis me ütlesime, et võtame seda puitu kaasa, no saime, on ja. Nii. Siis me läksime edasi, on ja. Nii. Jõudsime peaaegu et lõppu Janniga välja ja just ikka sellel momentil nagu peab ikka tapeti meid ära on ja Jann jäi, noh, mind tapeti ära, aga Jann jäi ellu. Jann hakkas siis kõndima sinna Iron Baaride poole, mis lõpus on, ta kahjuks ei ole näinud seda, aga me proovime nüüd sinna jõuda on ja nii kui ta kõndis sinna on ja seda aru, ta nagu togelis järgmise trapi ja see plahvatas, nii et põhimõtteliselt järjekordne fail meie jaoks. Ja oma asjad me kaotasime pooled ära, aga noh, armorid meil pole enam. Ja playspawnerid on seal sitaks ja tegelikult ma just mõtlen seda, et me peaks nagu torche varuma endal kaasa. Või glowstone, et glowstone dusti, noh, kiiresti ain maha, noh. Oota, sul see praegu on whitelist peal, on ja? Jah. Sest see... Bänn tahab juba tulla mingi serverisse. Ei tule. Mul on 4 glowstone, need saab maha panna. Mul on pikka kaasas, lähme või? Oh, mul on lag. On mingi lag. Kus oled? Oi kurde. Ah, saad seal juba, oota, ma tulen, creeper ju. Oh, fuck! Lasi okay. Praegu iron sword. Oota, kas ma panen siia glowstone'i maha? Oi. Oh, siit on päris puhas. Creeper. Juba lendavad mingi creeperid. Oh, ütle, kus spawnerid on. Ma ei tea. Okei, okay. Kef. Nii, siia lendab üks glowstone maha. Näe, üks ilmus just siit välja. Nad on vist maa all. See on maa peal. No kuule, kui ta siit seest välja ilmub, siis ta peab olema siin kuskil. Oi, ma leidsin siit. Siin on ka üks. Kus? Siin. Selle läderi all. Siin. Kõik. Aga selle zombi oma ma ikka veel ei leidnud. See on siin, ma arvan. Siin on kuskil. Äkki on siin... Oo, oh, flint! Mida? Ei, no ma ei taha, ma sain juba. Flint. Näe, tuli. Kui suur ala see on huvitav? Ah, leidsin. Leidsin? Yes! Super neeme! Nii, vaatame siia poole, näe, seal ka mingid zombisid liigub oota. Oh kurat, mul tekis praegu minecrash. Oh, blaze it! Au! Holy fuck! Neid blaze'i tuli seal TNT-de juurest. Tean, jah. Sellest ma logisingi välja kiiresti. Sure! Võtta mul pääk ka veel. Kurat, sellel skeletronil on mingi enchanted pov, ju. Oh, bla. Olen ära see ka mingi. Jälle Jannil mingi küla. Kõde nagu vaata. Jah. Smooth lighting on. Ma ei taha. Shit, blazed lasevad igal poolt lihtsalt. Kurrat küll. No, kaus maal saan. Performance, max, FPS. Ma pean veidi settinguid muutma siin. Saad kodus või? Jaa, ma sain surma ju. Said või? Ei näinud või? Lol, ei. Seal kus need blazeid olid, seal ma saingi just. Oh, ma pean toidu ahju viskama. Seal kus need kaks blaze'i. Mine võta enda asjad ära, tule koju kiiresti. Nende blaze'ide jaoks mul on eraldi värk. Me teeme niimoodi, et lõhume nende spawnerid ära ja TNT-d korrame ülesse. Pikeks. Ei, see on stickid. Aja.
ma põlen. Kukku laavasse. Vaat surma ei saa enne. On midagi tuleb Minecraft. Saagi ladderit põletada. Toimub midagi. Mida see? Toimub midagi Minecrafti, kui oled lihtsalt lähed. Padus ära jälle, siia ilem hakkab, näed jälle hakkab läägama. Mis mõttes läägab? No nagu pilt friisib täiesti. Imelik. Kui jääb kinni, siis ma ei tea. Stone Sword kadus, oi mis asja, Golden Axe. Jaa, vaata mis asja seal peal on. Efficiency ja midagi ei veel. Ma teen reloogi. Või. Tule, ma pean sööma. Ei, selle... Kurat, see jõik ära. Nii. Jah, ma lähen kogu pigem glowstone. Tasti. Skeletron. Ai. Torch. Nii, ma kõik asjad tulema selle. Okei. Lähme äkki mingi teisse ruumi. Lähme sinna lõppu, me jõudsime peaaegu lõppu ju. Meil oli, jäi nii napilt puudu kurat, sa, aga see, ma tahaks näha, mis selle edasi saab, kui see TNT plahvatas. Ja me peame, see maja on ka meil käimata ju. Ma sai surma seal. Lähme. Miks siin just peab nii palju laavat olema? Näe, ikka pleisid on alles. Oota, nüüd skeletron laseb kohe. Või mina lasen skeletroni. Okei, ta sai surma vist. Jääb sai. Aga näe, skeletronid ikka spawnivad. Au! Sorry, ma lõin siin. Paad mulle lataka, mul on pool. Lähme siit nahku, lähme minema, lähme lõumel need blaze spawnerid ära. Ma pean hiilima, oi kurat. Ma olen surnud, ma olen surnud, ma olen lihtsalt surnud. Oh, ma ei olegi surnud. Ei nelu veel. Oh fuck, ma panin TNT põlema. Oh, väga hea. Ma olen surnud. Kuidu ma sain vahepeal kärratid. Holy shit, ma olen siin samas blaze'i tööres. Oh! Fuck! Täitsi lähegi jälle. Au! Siuke asja mul ei meeldi. Oh shit, fuck! Mine kanni, mu asjad lendasid kõik. Fuck, mu asjad lendasid kuradi laavasse. Aga õnneks seal pole vist midagi nii hullu. Holy fuck. Fuck you, spider. Oh, siin on spawner. Don't read. Droonid, skeletron lendas igast august lihtsalt mul peale. Au! Oh yes, üks skeletron on tehtnud. Yeah! Mu sword! Mu pickaxe! Ei! Ei! Ja. Nüüd on mingi zombiside skeletone täis kõik siin. Meil on kodu kõik zombiside skeletone täis jään. Ma lõhkasin täpselt viimase sekundil selle spawneri ära. Ma nüüd rushin täiega peale, üritan TNT põlema panna, ainukene asi, mis ma praegust teha üritan. Jee, skeletame, sul ei ole, ai, kas ma suren ka ära? Ei, suudan, jee, suutsin! Fuck you! Nii. See on ikkagi parem asi praegu. Suudan, ai kurat, see spawneri jäi nii. Mis see? Sinna all on üks partner ja ma olen saanud surma teiega. No ma saan ka, ma praegu üritan need asjad juurde tagasi minna. Sest ma lasin Blaze'i spawneri õhku. Yes! Ja mu pigeks nüüd hävin siin. Tule, siin on mingi efficiency, mingi... Või nendab flame'iga, osa vana tut... Wow, fuck! Oh, ma tekis juba lähe. GF, järjekordselt. Sharpness 1, efficiency 1, mida kuradit. Smite 2, Fire Aspect 2. Omg, kuidas ma neist fucking litadest jagu saan?
vürti, mul pole pikeksed ka veel. Mul ka pole, näe. Tõmmaks pean krävelit võtma, ma oleks sellega saanud ennast sinna maie üles võtta ja sealt sellest chesti tühjaks teha. Ja siin see kuradi op relvaga kuradi Näe, pleisid on ikka elus, rais. Ma saan maa lastu muidu. Oi, kurat, veel üks. Mürtsa skeletone praegu laavas saada täiega. Ohi, kui hästi! Ohi, kui hästi! Saan! Jõuan! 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 Jõudsin! Midagi ei juhtu, kui ta lendab laavasse. Nii, kiiresti loome skeleton spawn ära. Nii, tehtud. Käige pekki, ma olen nii kuradi suur. On muide käpiks soovitsa. Aa, jälle pleisid. Sa võiks pleisid saama. Siin on vist palju pleise, mul läheb sükku tunne. Mul pikeks see meil, seal oli vibu ja kõik asjad mallis. Ain nooli pole. Chest! Golden legs! Golden legs! Minek, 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 minek! Nether wart! Katki! Nii! Oi kuradi! Flaming! Sure ära! Oi! Sure ära! Ma ei saa surma! Ma ei saa surma! Open rushing style tuleb siit vist, ma arvan. Ma pean täiega nüüd koju jooksma. Sinu rush vähemalt tuleb eduga. Neli elu on alles. Kõik üleval põleb lihtsalt. Please! What the fuck? Päeg on ka veel nii. Siin on pleisi täis, ma ei saa, ma pean asjad chesti panema ja siis edasi minema. Ma olen siin, ühes mitte salajases kohas, aga ma olen siin ühe koha peal. Wow, siin on ilgelt, ilgelt pleise. See on surma. Mida me nüüd teeme, kurad küll? Oh kurad, fucking fägad skeletonid. Müsite minu seljas. Üks iron ingot on. Siin mäes on kuskil spawner, on et siin ongi. Iron ingot ja... Holy shit, me saame ju... Oh! Ma vaan praegu turbosfiidiga jooksen siit läbi ja saan surma kohe. Fuck, mu pole cobblestone. Kurat ka, no. Ups. Tõvai, rushime nüüd. Aa, krävel ja muidu. Oh, läbi see ukse, no. Muidu ma olen ühes majas. Sa oled selles samas majas või? Kuskil olen jah, siin on mingi skeleton ukse ees mul. Oota, miukses majas sa oled? Kas sa oled selles, kus sa varemgi olid või läksid sedasi sinna taha või? Plays ukse ees, no mida? Kas sa läksid sinna taha või? Jaa. Okei, ma olin täpselt selles samas, seal on üks skeletonide spawner ja seal on chest. Ma panin sinna kõik need golden legsid ja värgid. Ai, ma sain pihta, siin on kõik plays. Jõu. Joo, mul on see stone, kuradi pasavannik. Oh, teuks lahti. Wow! Tule estra! Ma jooks kinni. Näe, Jain, tule siia. Siin on skeletrone kõik täis. Sul pikki on, näe? Mul on.
Oo jess! Lohu, wow! Shit fuck, need tuleb igast august. Näe, siin on cheste, ära sada, ära lõu. Jaan! Jookse. Ei ole, kõik on korras, nii. Vaata, kus cheste asjad on? Ära peale pane! Mina sõin siuksed asjad siit. Jaa, need on minu asjad, pane need tagasi. Siin on playspawnereid täis, mida me teeme? Ja siin on playse kõik täis. Sa võtsid selle asja üles. Mille? Püksid. Aa jah, sorry, oot. Mida me teeme nüüd, kuule? Ei tea. Okei, mul tuli plaan väike, näe, tapame käsitsi ära praegu need zombid. Ära pikki, ära raiska pikki. Kuna sinul on pikk, siis sina lähed ja lõhud spawneri ära, mina katan sind, teeme niimoodi. Nüüd on sinu kord. Bye bye. Palju see lõusid on? Üks ja pool. Lool. Anna mul pikk siis. Viimine. Palju sul on elusid? Täis. Wow. Sain lõhutud! Sain surma, bla! Kas siin blaze on? Jaa, täis kõik! Uputab nendest raisk. Oi! No ma pole sinna. Täh! Jälle jäi poole elune, kret. Okei, ma lähen tagasi sinna. Siin on miljon blaze ja ma ei tea, kuidas nendest vabaneda lihtsalt. Mine putsi, kurde, playstra kõik lasevad mind. Oh my fucking god. Kef. Ma ei tea, kuidas need jagu saada lihtsalt. See tundub nii võimatu map olevat lihtsalt. Au, no kef järjekordselt. Oh my god. Sa ei taha, et Josh närvi läheks. Sure. Au. Liiga palju. Oma sain su pikekse tagasi. Jee. Ja osad asjad veel. Lägi. Oh, thanks praegu. Siin on miljon tükki neid ühes kohas. Ühes ruumis. Ma olen siin ruumis muidu, kus sa oled? Paanis. Ei, kus sa surma saad, ma tahaks teha? Põles näe, seal teisel korrus. Wow, kuidas plays? Oh, asjad on kirstus. Ma tean, ma pain. Stone, pikäkse! Strong see on ka, või tähendab see puudel. Creeper ja kõik läderid läksid mini putt. Oh my god, ma sain jälle surma ja stone pick läks. Ma ei tea, mida me tegema peaksime. Mul tõb läg... Kaanud. Mis mul toimub? Plafata! Yes! Siin on jälle iron block ju. Jaa, sa pead uksest sisse tulema. Jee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 e
olid seal? Jälle ma sain surma. Ma ka. Lääg ka veel takkad. Okei, ma ei tea rahvas, mida me teeme edasi. Me peame midagi tegema.
kurat küll, järgmise episoodis me kavatseme selle leida, nii et nägime istes. Holy shit, lähme tagasi kuule.